السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillah, kito banyok-banyok ucak bersyukur, ucak berterimo kasih kepado Allah banyok-banyoknyo. Kito terimo kasih di atah limpoh nikmat dan limpoh rahmat Allah Ta'ala ke kito. Limpoh rahmat Allah Ta'ala bui kepado kito beraneka jenih kesedape, keseronoke, nok bile tok habih. Dan tiak-tiak satu nikmat, satu keseronoke, satu kesedape yang Allah Ta'ala bui kepado kito itu, ore panggil rahmat dari Allah. Ha, nah, pehe molek nah. Ha, kito ucak bersyukur kepado Allah, terimo kasih kepado Allah dengan kito kato alhamdulillah. Ha, terimo kasih Tuhe hanyo dengan kito ucak kelimoh alhamdulillah. Ha. Lepah tu terimo kasih Tuhe, Tuhe buak apo kito? Tuhe buak apo kito? Nah, hok Tuhe buak wi kito nyo nok bile tok habih. Kesedape, keseronoke. Kesedape, keseronoke, itulah ore panggil nikmat. Ha, nikmat. Tok katik deh. Ha, nikmat. Ha, nikmat. Nikmat ni ore panggil kesedape, keseronoke. Nah, keseronoke, kesedape itulah ore panggil nikmat. Ule banyok-banyok kali ni, nok mudoh pehe nah. Ha, tu dio. Lepah tu, nah, satu-satu nikmat yang Allah Ta'ala beri kepado kito itu ore panggil rahmat. Apo rahmat? Kesie belah Tuhe, kasih belah Tuhe kito. Apabilo dio kesie kito, dio kasih kito, dio builah nikmat ke kito. Sebab tu nikmat dengan rahmat sekali. Ha, nikmat, rahmat. Apabilo Tuhe bui nikmat, tando kato Tuhe rahmat ke kito. Ha, tu nah. Sebab itulah kito keno alhamdulillah, bersyukur ke Tuhe, terimo kasih ke Tuhe. Nah, banyok sangak nikmat hok Tuhe wi kito, kito dok royak sokmo doh. Nikmat hok Tuhe wi kito. Nah, hok kito buleh tengok dengan mato, bile tok habih. Nah, Tok Khatib kato apo hok sedak sekali? Hok buleh tengok dengan mato, hok sedak sekali. Tok berani nok royak tu. Pasal hok tengok ngan mato, hok make suku. Nah, hok tengok ngan mato, apo hok tengok sedak? Mako hok tengok sedak tu, walaupun sedak banyok, yo ado sedak ni, yo ado banyok sikik, sedak banyok, sedak sikik, sedak pertengahe. Nah, tengok tu. Nah, mako tu ore panggil nikmat. Pah bile habih dok? Hok tengok dengan mato, tok habih. Hok dengar dengan telingo pun, hok sedak dengan melalui dengar dengan telingo, banyok hok sedak dengar. Nah, hok sedak banyok, sedak dengar banyok, sedak dengar sikik, sedak dengar pertengahe. Nah, tok habih nok bile jugok. Allahu Akbar. Lepah tu kito bile wi habih, hok dengan muluk pun serupo tu jugok, hok kito kecak dengan muluk, dengan lidoh, hok kito berkecek. Nah, sedak sebuk huruf. Nah, dio ni gak sebuk, budok ni gak, oh, sebuk huruf. Nyato weh, tok agak-agak sikik habuk, tok pelek sikik habuk. Ha, tu ore panggil sedak berkecek. Ha, tu nah. Lepah tu semuo tu nikmat. Tok roh nok bile nikmat hok Tuhe wi kito gak. Nah, sebab tu kito keno bersyukur ke Tuhe, terimo kasih ke Tuhe. Hok tu hok Tuhe bui. Kato selalu, kato selalu. Kato selalu alhamdulillah. Tok keno tunggu doh. Nah, pasal majlih kito ni, majlih kito nok mengingak perihal Tuhe, nok bercaro perihal Tuhe. Nah, nok caro perihal Tuhe, nok ingak perihal Tuhe. Nah, apabilo majlih kito nok mengingak, nok caro perihal Tuhe, tok soh wi penak lah. Nok sebuk alhamdulillah tok soh penak. Nah, sebuk lalu. Nah, takdok keno paka pekerah doh. Ado keno paka pekerah nok sebuk namo Tuhe ni. Masya Allah. Alhamdulillah, selalu senik doh. Supo ni buke, nah, Tuhe wi ceroh cuaco, takdok huje. Nah, rumoh sayo ni duk raso, oh, tok keno mari lah kalu tengok di rumoh. Gelak. Jok semale lagi. Nah, gelak. Nah, pagi ni pulok duk buak sokmo tutih-tutih. Tapi mari sebeloh belik ni, terbik matohari. Atah batah tembok, batah getoh kering kote. Kalu turuk sayo ke, doh nok talipong ke ustaz, dok keno mari, sejuk weh. Ha, tu masya Allah. Ha, tu dio lah. Tapi Tuhe wi ceroh. Pah tu wi ceroh, wi buleh mari jugok lagi. Ha, tu nikmak besa. Apo nikmak besa? Yakni buleh pahalo kito hadir di dale majlih belajar. Nah, buleh pahalo kito mari duduk beripun di tepak belajar, di tepak berdengar gini. Ha, ni, pahalo dio besa bena, pahalo dio. Nah, aku buak kerano mung ya Allah, mung perintah aku suruh mari hadir di tepak belajar. Aku doh buak ni ya Allah. Mung nilailah apo hok yang aku buak, jadilah amale baik bagi aku sebagai pertaruhan di hari akhirat esok, jadi sipene di hari akhirat esok. Ha, tu, kito niak lagu tu selalu doh, nok wi tepaka. Nok wi tepaka. Nah, pah tu kito buboh bank. Sipe dale bank. Apabilo sapa di hari akhirat esok, kito buleh gi, nah, buleh gi, nah, buleh gi buko lah. Sapa di hari akhirat, buko. Ha, la ni kito boh bank. Nah, sapa hari akhirat esok, kito gi buko. Bawok banci. Nah, supo nok gi buko di bank, keno bawok samuk banci, tidok ore tok buko wi kito. Allahu Akbar, Masya Allah. Nah, alhamdulillah, kito ucap syukur kepado Allah Taala sebanyok-banyok. Semogo Allah Taala tok wi sio-sio hok kito mari di hari ni jadi amale besa bagi kito setiap ore. Amin, insya Allah. Pah tu kito tengok kitab kito pulok. Ha, kito tengok kitab kito pulok. Kito janji doh denge tok khatib. Nah, apabilo kito beradu betul mano, tok khatib keno royak. Pah tu gak, tok khatib takdok mari minggu lepah, kito tok telupo dok kito kan. Ha, pah tu nok tanyo dio buleh dok? Tok tahu. Tok tahu. Ha, ore hok tahu. Ha, ore hok tahu mano. Wak hubak sikik. Wak alase royak kato demi, Allahu Akbar. Ha. Tuju mano ni? Ha, cubo royak sikik. Royak sambung tak apo doh. Ha, kito tok harak, ha. Tok tahu mano beradu, kok kito tok harak ngaji geno, tok tahu mano beradu. Ha, tok leh royak. Ha, siap pulok doh. Ha, rama-rama ni. Rama-rama ni tok tahu kato beradu mano deh. Ha, ke kito tanyo hok lek tino ke. Ha. Nah. Ha. قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. Kato Ibrahim bin Adham. Ha. Doh tok leh royak, kito wak sendiri lah tengok. Kato Ibrahim bin Adham. Nah, Ibrahim bin Adham ni, nah, saloh sore yang alim ilmu tasawuf, yang latah ilmu tasawuf. Dio saloh sore yang ore tulih namo dio termasuk di dale ore yang saloh satu daripado namo yang tertulih di dale kitab Tazkiratul Auliya. Ibrahim bin Adham ni, dio beranok tahun 100 Hijrah, Dio beranok di tahun, dio wafak di tahun 165 Hijroh. Beranok dio di tahun 100 Hijroh. Dio beranok. Dio wafak pado tahun 160 Hijroh. Bererti kato 165 Hijroh. Bererti kato umur dio 65 tahun. Ha, nah, 65 tahun. Nah, Masya Allah. Ha, 65 tahun umur dio. Nah, Imam Ibrahim bin Adham ni dio dulu pado Syafi'i lagi. Imam Syafi'i kito wafak tahun 204 Hijrah. Dulu pado Imam Syafi'i. Ore alim ni, Ibrahim bin Adham ni. Ha, ado kisoh dio tu seronok lah. Ha, tapi kito tok payoh dengar kisoh dio, kito dengar kato-kato dio. Kito duk ngaji bab apo tok khatik, jange terlupo. Ha, lamo nok sambung tok leh. Kito duk ngaji bab apo? Ngaji bab fadilat berpikir, kelebihe pikir. Ha, kito ado pemikire, ado aka, wak apo? Buak mikir. Pah Ibrahim nok bui pandangan dio tentang berpikir. Ibrahim kato geno, bermulo pikir itu atah tigo bahagian. Nah, bermulo pikir itu atah tigo bahagi. Hok sungguhnyo, tapi kito tamboh nung so. Nok wi sedak sikik. Nah, bermulo pikir itu atah tigo bahagian. Ha, tamboh nung jadi bahagian. Ha, tu pikir ni atah tigo martabak. Tigo bahagian. Ha, ni perhati molek ni, pikir atah tigo bahagian. Nah, mano tigo bahagian? Pertamo, pikir segalo kejadian Allah dan mengambil dalil dengan dio, dengan kejadian Allah atah Allah Ta'ala, atah Allah Ta'ala ni, atah adonyo Allah Ta'ala, atah sempurnonyo segalo sifat kesempurnaan Allah. Ha, tu. Pikir hok yang bahagian pertamo ni, pikir pado segalo kejadian Allah dan mengambil dalil dengan dio, dengan pikir atah segalo kejadian Allah tu, ambik dalil atah Allah Ta'ala, atah adonyo Tuhe, atah sempurnonyo sifat kemalat Tuhe. Ha, tu. Nah, apabilo kito pikir tentang makhluk Allah, kejadian Allah, kito buleh pikir lalu. Kato Allah ado. Nah, Allah ado dio tu cukup dengan segalo sifat kesempurnaan. Nah, ha, ore tuo kato geno? Ore tuo kato, nah, ore tuo kato, kalau ado tapok, tando kato ado ibu. Kalau ado tahi, ibu tak dok mace mano? Kito jale ko atah tembok, temung tahi gajoh. Ha, kito selalu ado temung tahi gajoh baru-baru yo atah tembok ni, atah tembok. Paling ita lalu bele-bele wak kereto, ibu duk dek mano ni? Ibu dek mano ni? Ha, tu. Pah tu, kito keno guno akale kito ni. Guno akale pasal apo? Nok buak mikir, nok wi napok kato Allah itu ado, Allah itu sempurno dengan segalo sifat kesempurnaan. Allah ado dan Allah Ta'ala cukup dengan segalo ilmu. Berbagai-bagai ilmu. Kalau tak ado ilmu, buleh ko dio nok mengadokan makhluk yang begitu besar ni? Tuhe dok royak dale Quran. Nah, Tuhe kato geno, "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Dan pado diri kamu sendiri, mu tak napok ke pado diri mu sendiri tu? Pado diri mu sendiri tu, mu tak napok ke? Kito dok royak doh dalil banyok-banyok hok telah lepah doh, kito napok dok, perase dok? Ha. Nah. Mari kito nok royak dalil-dalil. Nah, kito nok ajak mikir. Nah, bendo biaso yo, tapi kalulah kito tok pikir, dio tok ternapok. Tok gitu ke? Ha. Nah, kito nok ajak mikir. Nok royak gapo? Ha, kito nok ajak mikir. Nah, atah kepalo kito. Atah kepalo kito tumbuh rambuk. Kening tumbuh bulu. Mato pun tumbuh bulu. Misar pun tumbuh bulu. Jangguk tumbuh jugok. Ha, tu dio. Nah. Pah tu, apo namo ni, Tok Khatib cukur berapo kali sejok dari Tok Khatib la ni umur berapo? 60 berapo doh? 63. Ha, berapo kali cukur bulu kening? Tok biaso. Oh, nah, tok rajin tu deh. Pah rambuk guting berapo kali? Ambik jak di budok hinggo sapa ke la ni takdok bile tu, tok tahu berapo kali tu deh. Allahu Akbar. Ha, tu dio. Nah, geno buleh bulu kening dio tebik pak panje tu, yo tok keno cukur, beradu lalu doh. Ha, geno bulu kepalo, jangguk, misar, cubo tok guting, cubo tok cukur. Ha, ni gak buleh heret, buleh meneret sungo ti kalu tok cukur, tok guting. Nah, pah Tuhe ambik bubuh bajo apo, betul bulu kening ni buleh dio tumbuh pak panje tu, yo beradu. Kalulah wak wi serupo nga bulu palo ni pun lindung mato, nok tengok keno selok. Ha. Ha tu. Sapo dio wak tu lagu tu? Nah, pah tu dio tok tunje tok habih, cabuk pah tumbuh pulo. Cabuk poh tumbuh pulo. Cabuk poh tumbuh pulo. Cabuk tunje dio bubuh bajo apo. Nah, buleh pak cabuk tumbuh, cabuk tumbuh, cabuk tumbuh. Hok di mato kito, hok di kening ni, lagu tu. Bulu mato pun serupo tu. Tubik panje tu. Nah, tengok. Pah Tuhe panda nok jangok di mato, bulu kening. Nah, bulu kening ni wak wi jadi bejangok la ni tu buke ore betino tu ke. Nah, ore betino cukur zame dulu la ni dok, yo nok wi besa. Yo wak wi jadi telatai tu gok. Kalu tok haluh, dio wak wi jadi besa. Bulu mato ni, nah, dio tamboh lagi wi jadi berekok. Nah, nok wi jadi berekok tu gok kelip pah, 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 pah. Nah, masya Allah, tok pade lagi hok Tuhe wak wi ke dio, yo wak wi jadi berekok so lagi. Ha, tu masya Allah ha ni. Hok Tuhe buak wi kito. Tengok ni, bulu hidung pun yo tubik aja tu kok. Pah kalu yo tubik panje gitu. Ha, serupo nga bulu palo. Ni buleh pulah goti. Ha ni. Pah tu sapo dio wak ni? Sapo dio wak? Bulu kepalo denga bulu kening, buleh dio bubuh bajo apo tok serupo bulu kening, yo tebik panje tu beradu. Bulu kepalo tebik takdok adu-adu. Tebik cukur, guting, cukur, guting panje, guting panje. Nah, tengok. Kito rajin mikir dok? Allahu Akbar. Ha ni hok Tuhe ni. Ha, yo tok leh nok jadi denga sendiri kalu takdok ore Tuhe jurubuak, tok gitu ke? Ha, tu kito pikir apo siap? Kito nok cari dalil kato, nah, Tuhe yang buak segalo-galo. Nah, masya Allah. Wallahu khalaqakum. Allah lah yang menjadi akan kamu. Wa ma ta'malun, dan bare hok yang mu duk kerijo semuo Tuhe buak jugo tu. Ha, nah. Ha ni kito mikir perihal Allah. Nok pikir perihal Allah. Ha, tu, cubo kito pikir lagi. Cubo kito pikir lagi. Nah. Ha, ore pue, ore betino, periye dio mengandung, periye dio mengandung. Nah, ore betino periye dio mengandung. Nah, kalu dio tok mengandung, susu yo mari dok? Tok mari. Apabilo peruk dio tuo sikik, nah, hok ni pun mulo terik lalu. Nah, mula terik ting duk catok. Nah, lani bekali jatuh, bekali lani. Duk terkelewe gitu. Boh. Apo kato kito nyapo pulok. Ha. Ni tengok ni. Sebab tu kito tak herak denge Tuhe. Tuhe royak doh, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha, wa ya'lamu mustaqarraha wa mustauda'aha, kullun fi kitabim mubin." Tidak adalah satu binate kecuali di atas Allah lah ye merezekinyo. Semuo binate hok Tuhe buak ni, Tuhe cade siap-siap doh rezeki. Nah, tak gitu ke? Cade siap. Binate Tuhe cade doh. Nok wak tebik satu makhluk, satu binate, nok pi iduk mari di atah dunio, samo ado binate ni hok jadi makene bagi manusio, ataupun tak jadi makene bagi manusio, tapi Tuhe cade makene ni, nok makene untuk dio. Nok royak kato Tuhe tu kayo tak sesok. Kayo sungguh dio. Yo nok wak tebik kito, yo cade siap-siap doh. Kito nok make po, nok guno gapo, siap-siap doh. Nah, tapi kito tak herak lagi ke Tuhe. Tak gitu ke? Duk keno mikir pulok doh. Nah, nyo bekecek pulok. Kalu tak bekerjo nok make po, ai tapa muluk sebuting ni. Kalu tak bekerjo nok make po. Padahal Tuhe ni duk dale peruk. Umur 4 bule. Nah, 4 bule 4. 4 bule ni berapo hari tak kato? Siap, tanyo tupe tanyo 4 bule berapo hari pun siap jugok. Ha, 4 bule 120 hari. Apabilo 120 hari, 4 bule, anok dale peruk beguek. Apabilo beguek, yo tulih lalu di dahi anok kito hok duk dale peruk ni. Ajal. Budok ni nok hidup di atah dunio, apabilo beranok tebik berapo hari. Ajal. Maso hidup, rezeki. Nah, pah tu yo tulih pulok duo lagi. Betuoh ke, celako ke. Ha, yo tulih siap-siap. Rezeki, ajal, tuoh, celako, yo tulih siap-siap doh. Tak dok tebik lagi. Tengok tu. Sebab tu budok ni, apabilo peruk mek dio tu dekak-dekak 7, 8 bule, 9 bule. Oh. Nah. Terik lalu woh dado dio. Terik, terik ting. Nah, setengoh-setengoh tu keno ramah bubuh dale gelah. Keno uruk wak tebik duk dale gelah, buh dale gelah. Pasal apo? Nok cade. Nok cade wi kak anok. Ha, nok cade. Tuhe wak siap-siap doh untuk anok dale peruk ni. Apabilo tebik pok, keno menyusu wi selalu doh. Ha, keno menyusu wi selalu doh. Buleh dio make, buleh dio besusu lalu, pasal make ni dio siap-siap doh. Allahu Akbar. Pah tu kito nok tanyo. Nah, kito nok tanyo. Tekoh dio belum pado dio nok besalin, belum pado dio nok beranok tu nyo make ikuk beraso lapa apo. Nok make lepah pado lahe tu gok nok make. Nah, ado setengoh-setengoh ore ni gok. Ado setengoh-setengoh ore betino hok mengandung, sapa katok beraso telio nok make. Nah, katok, suk nok make katok. Tekoh duk gini, hei, geli geme nok make tak leh. Tapi nok royak katonyo mari perasae lagu mano katok pun beraso nok make. Ha, pah tu, apabilo pok anok tebik, yo pate doh lah. Lah ni tak pate doh ore betino lah ni. Ore betino zame dulu pate, yo make nasi denge gare denge lado bena. Tapi susunyo tebik ceruk, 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 ceruk. Banyok susu, aci basoh. Tak gitu ke? Pah kito ni, kito ni make belako. Make belako. Ikuk hedak. Kito mu tak dok keno pate po, pasal Tuhe wak wi kito tak keno pate. Ha, nah, nga kerano dio cade kito ni untuk nok pero anok, pero bini dio nu. Tapi susu tebik dok? Ore jate tubik dok? Tuhe panda sungguh. Ore tino ni, yo make nasi denge samba gare tapi susu tubik. Nah, masya Allah. Pah Tuhe wak berapo karo daripado make ni hok kito make tu. Panda dio. Satunyo yo tapih-tapih jadi lemok. Yo tapih-tapih jadi daroh. Yo tapih-tapih jadi masing. Pah tu yo sipe belako tu, pasal apo? Tubuh bade kito ni berhajak kepado bendo-bendo lah tu. Nah, nok ke masing, nok ke manih, nok kepado manih, masing, nok ke lemok, nok ke daroh. Yo tapih po siak. Nah, lemok ke saloh banyok, yo gi letok mano? Lemok yo saloh banyok, yo tapih, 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 yo proses daripado make ni hok kito make, pah tu yo gi letok mano? Letok mano tu kato? Yo letok peruk, habak tu ore jate peruk bucik. Kulik peruk teba. Yo gi letok peruk. Pah tu apo, ore tino yo gi letok mano ore tino? Tok khatib tak leh tupe sabuk. Oh. Nah. Ore tino yo gi letok punggung. Tak tengok tu buke hok anok duo begolek goh gah, goh gah, goh gah. Serupo nge goh lembu tu. Nyapo eh? Dok nah. Hani nok wi khabar, kalu kito tak royak, kito tak terpikir. Tak tahu. Ha tu. Pah tu apobilo lemok kito kure, piye poso ke, piye kito make ni kito kure, kito tak leh make, hok yo duk sipe di kulik peruk, hok yo duk sipe di punggung tu lah. Yo ni, yo mari belo tubuh bade kito. Pah tu apobilo dio proses po siak, nah, dio wak tubik lalu kok punggung. Dio tubik, wak tubik kok punggung. Nah, air yo tubik kok dape jadi air kecing. Nah, pah tu hok kok punggung jadi tahi. Hani nok royak, sapo dio tu buak tu heng? Ha, tu. Pah pikir hok lagu ni ni, pikir pado segalo kejadie Allah. Nah, dan mengambil dalil apobilo kito pikir, oh, tok khatib royak tu, Tuhe lah yang buak. Allah Taala lah yang buak. Pah tu, apobilo kito pikir buleh wak kesimpule kato Allah Taala buak, kito buleh buak dalil, kito buleh buak tando kato Allah itu ado selalu ado. Ha, tu dio. Ha, tu mengaji perihal Tuhe. Pah ni kito mikir sikik yo ni. Pah ni semuo tu kito buleh mikir belako. Allahu Akbar, Masya Allah. Ha tu. Kalu kito mikir lagu ni sokmo tu, barulah kito nok tamboh, nok meningkak ke ime ni. Ime ni kito pun ko naik, ko yakin, ko harak, ko percayo, ko percayo. Ni dok, kito tak dok pikir perihal Tuhe. Kito dok pikir perihal dunio. Apobilo kito pikir hal dunio, ha nok wi kayo, ha nok wi buleh beli rumoh, buleh buak rumoh besa, wi buleh beli kereto pai meroh. Kalu tok khatib nok wak lah nok wi buleh bini sore lagi. Ha tu. Yo dok pikir lagu tu hamo, apobilo pikir lagu tu hamo, dio terhijab, dio dinding tak napok lah perihal Allah. Tu tak napok perihal Allah. Habih tu, dio yo jadi hijab, yo jadi dinding, yo jadi apo namo ni, duk jadi dinding, duk jadi tabir di dale hati kito tak napok perihal Tuhe. Tengok tu, hadis hok kito baco muko lek sano tu. Wat tafakkuru fid dunya hijabun anil akhirah. Berpikir pado dunio jadi terdinding dari akhirat. Tak napok. Hok tu ore be sejik pun tak leh nok gi. Nah, dale peruk sipak 20 tak tahu seko pun tok si belajar, buak beringe-inge tak karik, rukun semaye 13 perkaro pun tak panda, dio tak dok karik. Pasal apo? Dio dok pikir perihal dok nok wi buleh make, nok wi buleh wak beli kereto ga maha, wi buleh buak rumoh besa, nok wi megoh, nok wi lebih pado gu, nok wi timbul namo aku dale kapung kalu kawin ni. Ha, tu wak lagu tu kak sia. Tak napok pahala akhirat. Nah, pah kalu Tuhe buko hati kito wi napok, barulah kito selak. Nah, seda ledo, barulah sipe nok bertobat. Bertobat tu barulah Tuhe cuci semulo hati kito. Kalu kito tak tobat, hati kito duduk tindih, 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 tindih denge tabe, denge tabe, denge tabe tu. Nah, sapoh, sapoh duk tindih hati kito, duk tindih, tindih, tindih hati kito, katuk tak napok. Sebab tu ore keno pilih gatik nok saing nge ore ni. Nok pilih gatik. Nah, hok Nabi kito kato, nah, "Al-mar'u ala dini khalilih, falyanzur ila man yukhalil." Nah, Nabi kito kato seseore ni nok tengok perangai dio molek hudoh, tengok gu dio. Kalu gu dio berahi buoh tite, iyo tak nok jauh. Kalu gu dio berahi buoh. Nah, berahi buoh tite, iyo berahi main, kalu buoh mengobok, buoh mengobok. Nah, tengok gu dio sudoh. Kalu gu dio berahi po, dio pun tak nok jauh. Sebab tu Nabi kato, "Falyanzur ila man yukhalil." Mung keno tilik tengok gatik, mung nok saing denge ore mace mano. Keno tengok gatik. Ni iko ore nok saing. Nah, saing denge ore hok berahi mikir perihal dunio, mako kito pun pikir perihal dunio hinggo sapa akhirat kito tak napok sikit habuk. Nah, Allahu Akbar. Sebab tu jange duk wak nyamau tek, keno mari lah. Apabilo ado ore buat majlis lagu ning, keno mari. Ha, nah, ning bahagian yang pertamo, iaitu pikir tentang kejadian Allah ning, ore panggil hal ulama, kelakuan segalo ore alim. Hal ulama, hal ni makno kelakuan. Kelakuan segalo ore alim, keduduke ore alim lagu tu yo. Yo tak mikir perihal dunio. Yo mikir perihal Tuhe sokmo. Pasal apo ni? Nok wi tertane di dale hati dio, yakin, harap kepado Allah 100%. Tok se wi bergantung denge dunio. Nah, kito ni banyok bergantung denge dunio, banyok telajok. Mung ni kalu malah lagu ni, jilak telunjuk lah. Ha, tu ore panggil bergantung. Mung ni lagu ni, nah, malah tupe ore piyo nok wi kebun kalu malah lagu ni ni. Ha, Masya Allah. Ha, tu bahayonyo kito kalu kito saing tak pilih ore. Keno saing ni, nok saing ni keno pilih gatik. Ha, tu dio. Nah. Hasa. Dan keduo, nah, pikir pado segalo yang haluh-haluh, yang endoh-endoh daripado segalo kejadian Allah dan kejadian Allah Taala dan kelebihan segalo nikmat. Nyo nikmat Allah, dan iaitu asal bersyukur bagi Allah Taala. Pikir yang keduo ni, kito keno pikir pado bendo hok laik-laik daripado kejadian Allah. Ha, nah, pikir. Tuhe ni panda sungguh lah. Ha. Nah, panda dio. Nah, panda Tuhe ni alim. Nah, ni. Ha, semulo. Keduo, pikir pado segalo yang haluh-haluh. Yang haluh-haluh ni yang laik-laik dan yang endoh-endoh, yang come-come daripado segalo kejadian Allah. Ha, kito keno pikir. Nah, tentang kejadian Allah. Hok Tuhe buat bendo hok haluh-haluh, laik-laik wi kito ni. Nah, kito keno mikir. Ha. Nah, lepah tu, dan kelebihan segalo nikmatnyo, nikmat Tuhe. Kelebihan segalo nikmat. Supo denge hidung kito ni. Kito rajin mikir ke dok hidung kito ni? Hok dok jadi bau sedak ni. Bendo hok dok takak bau sedak ni, dio letok di apo? Ha ni, hok dok jadi denga telingo kito ni. Hok dok buleh jadi denga ni. Yo letok di apo buleh dio jadi denga tu? Ma, muluk kito, lidoh kito ni. Hok dok buleh raso masing, mase, manih, pedah, tawa, hebe, yo letok tuju mano? Haluh yo. Nah, tengok dale peruk kito ni ke? Dale peruk kito ni. Dale peruk kito ni. Tuhe wak panda. Semuo kalu kito tanyo bohmo-bohmo, susu mok denga susu hok jua keda, nok beghok anok, apobilo susu sapa maso camping, susu mok tok terbaik, keno wi make susu keda. Pah tu, dok beraso sebulak soro. Bohmo kato, susu hok di dado mok lah lebih pado susu hok jua keda. Betul dok? Ha, tengok. Padahal susu hok jua keda ni hok manusio pikir, manusio buleh proses, nok bubuh apo, nok bubuh apo, ikuk nok bubuh zat gapo buleh teh ke bubuh. Nah, mok dio make apo? Make nasi denga gare yo. Lado bena yo. Tapi susu dio ni lebih bermutu, zat banyok untuk nok belo anok lebih pado susu hok jua keda lagi. Ha, dio tengok. Pah tu, kito tok rajin kito tengok. โรงงาน ike sadeng. Kele wak ike sadeng, besa mano? Ha, tengok. Pah ni, kele hok buak susu wi ke anok kito ni, alah, alah yo. Dok dale tubuh kito. Kele buak ike sadeng ni nyari kiro. Kele ikuk lah, kele buak minyok, kele buak ike sadeng, kele buak susu, kele hok duduk, apo namo ni, proses sekerak hok kito gi duk jua. Kalu sebuk kele, kele sekerak ni. Bak ore jua sekerak ni, kele beloh kayu api sini ni. Tapi ni, kele hok duk buak susu ni, hok duk buak daroh, yo wak apo karo wi kito ni? Kito make pak, yo wak daroh, yo wak susu, yo buak air mani, air mani. Daripado make ni, hok kito make ni jugo, air mani hok duk jadi anok tu. Ha ni. Allahu Akbar. Sebab tu keno mikir gatik lah peha Tuhe. Hanyo hok kito tok mikir peha Tuhe. Duk jadi tok kena situ. Akal kito gi tok sapa denga ha Tuhe. Kato Tuhe ni bijok setaro mano tu? Ore panggil pikir tentang segalo nikmat Tuhe. Apabilo kito mikir ha nikmat Tuhe, hok Tuhe wi kito, barulah beraso aku ni tok leh gi doh, pasal Tuhe bui nikmat kak ku, bui keseronoke kak ku ni banyok telajok. Aku tok leh doh keno tupe belaja, apabilo ore be keno gi ke sejik doh. Aku ni gok doso banyok, tok hera denga hukum Tuhe. Tuhe tok wi mengupak, aku mengupak. Tuhe tok se wi nyomong, aku nyomong. Tuhe tok se wi aku mengandai amale aku ko ore, aku mengandai, aku rio. Aku ni tok betul banyok weh. Ha, tu. Barulah sipe nok bersyukur, nok berterimo kasih, barulah napok kato hok Tuhe bui kito ni banyok tok habih nok bile. Hok tu hok Tuhe dok kato, "Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha." Kalu mu bile nikmat Tuhe, hok Tuhe wi ke mu, mu nok bile tok habih tu. Ha tu nok wi napok belah tu. Nah, ibu bapok dio akak semuo. Ha, pasti keno guno. Guno apo? Guno akal, guno pemikire hok Tuhe wi kito. Nah, kalu kito tok rajin gi duk mikir perihal Tuhe ni, siap kito lekak Tuhe. Kito lekak hute. Tuhe royak doh, "Innas sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula." Sesungguhnyo mato hok ku wi ke mung. Nah, sesungguhnyo telingo hok ku wi ke mung, mato hok ku wi ke mung, Akale hok ku duk wi ke mung, semuo tu apabilo mu guno tok keno tepak, mako aku ake perekso mung keno soal di aku belako di hari akhirat esok. Nah, Masya Allah. Mato kito ni buleh tengok, telingo kito ni buleh denga, tibo-tibo buleh tengok, buleh denga. Wak apo hati tok mikir? Pasal buboh doh kok mato, buboh doh kok telingo. Tapi geno hati tok leh mikir lagi? Allahu Akbar. Jange wi jadi kerah bedegi, jange wi jadi kerah bedegi, jange wi jadi kerah palo. Nah, kerah palo kito ni. Allahu Akbar. Dio ore tok tahu gapo gak, jahil sekaro gak, tok reti apo gak, tok rajin denga apo gak, nok jadi kerah palo, kerah peda, kerah peruk. Na'udzubillah. Kecek pulo lepah-lepah, takdok hera sikit habuk denge hukum Tuhe. Puconyo mari mano? Mari daripado jahilun. Jahil. Ha, kito kato kok ore hok tok mari. Ha, hok mari ni tak apo belako doh. Tok gitu ke? Kalau lah dio mari ni, dio tahu doh. Kato mari ni kok mano ni keno tepuh tok sebanyok pun sikit. Tok gitu nge aku ni. Ha, pah kito elok nok denga. Tok gitu ke? Nah, kito tokse, apo namo ni, tokse lakoh sakit sikit ni, mano nok buleh sedak? Supo denge ore make hubak, kito ore sakit, kalu tokse lakoh, nah, pahai hubak sikit, mano penyakit nok sia? Tok gitu ke? Keno lakoh pahai minum hubak. Nah, ku gak tok lawe denge bendo pahai, make pahai nok mutoh selalu. Penyakit pun tok sia situ. Nah, tok gitu ke? Ha, Masya Allah. Sebab tu keno mikir molek, nok mikir molek, pemikire kito ado, kito royak doh ni. Ha, pah tu? Dan ketigo, pikir pado segalo amal. Ha, tutup. Nah, Ibrahim bin Adham susun keno. Yo letok keno. Nah, yo letok keno tigo martabak. Nah, pikir kejadie Allah, pasal nok ambik dalil atah ado Tuhe. Pikir kelebihe segalo nikmat Tuhe, hok Tuhe wi kito segalo keseronoke, pasal nok wi kito beterimo kasih, bersyukur Tuhe. Dan bersyukur barulah kito beraso nok taat, beraso nok gi sejik, beraso nok belajar. Yang ketigo, pikir pado segalo amal. Ni aku wak semaye ni keno ke dok ni? Tok gitu ke? Apabilo kito mikir nikmat Tuhe doh. Nah, hok kito duk guno ni semuo hok Tuhe belako, duk make, duk paka, duk tidur sedak, duk bejale sedak, duk naik kereto sedak, duk gi kok tu sedak, naik kapa, naik kereto sedak belako ni. Duk buleh denga pun sedak, duk make pun sedak, duk buleh tengok pun sedak, pege sedak, bejale sedak. Oh, hok Tuhe wi kak aku banyok doh. Apabilo tibo-tibo aku nok gi tu pegi sejik pun kedekuk aku ni gak teruk sungguh. Ha, tu. Apabilo yo mari pecoh aka situ, ha, dio baru sipe nok gi sejik. Apabilo dio gi sejik, aku gi duk semaye sekali denge demo ni. Rukun 13 semaye keno ke dok? Ha. Nah. Ha. Pah aku duduk semaye-semaye ni, aku duk semboh sapo? Semboh Tuhe ke dok ni? Kalu semboh Tuhe, dio keno betul 20 sifat. Kalu tok betul, nah, kito semboh Tuhe tok keno. Ore panggil semboh denge tiru lagu tu, kalu tok pandai kau. Ha. Aku duk semaye, reti doh sifat 20. Sifat aku mari semaye sejik ni denge niat nok wi lebih pado gu, takdok pasal. Ataupun aku mari ni malu kok ore-ore, aku rumoh tepi sejik, kalu tok mari malu ke demo. Nah, siap pulok doh. Tu ore panggil nok membersihke amale, nok mengesahke amale. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Kito rajin pikir kedok lagu tu. Kalu tak pikir lagu tu gok, sio-sio lah Tuhe wi akal kito. Nah, kalu mikir perihal lain, kito cerdik bena. Kalu nok wak pulok, deh. Kalu nok wak pulok, nah, kalu takdok Tok Haji Roni nok wak pulok tak leh. Tak gitu ke? Mano nok letok tepak jamung di mano? Mano nok letok tepak mengide mano? Tepak begoreng di mano? Tepak apo namo mengukuh di mano? Mano tepak ore nok letok ore kecek di spika? Mano tepak mengide ore, tepak jamung ore tino sebeloh lek mano? Tepak jamung ore jate lah lek mano? Pah tu letok teng berapo rute? Padoh ore ni banyok mano, habih surak banyok mano? Lembu berapo pikul keno paka? Kalu takdok Tok Haji tak pana, kalu Tok Haji main mikir keno selalu doh. Ha, ya. Betul tak? Ha, tu kalu mikir kok tu pana. Pah ni nok wi mikir bab agamo nok wi pana serupo denge mikir hak tu. Nah, ha, ni yo keno paka otok, keno aka otok, keno paka pemikire jugok. Ha, tu dio lah, tu dio. Allahu Akbar. Pah kito biaso cek dok, biaso tera dok amale kito? Nah, ha, tera ke dok? Tak biaso cek gok, nyanyo lah. Nah, hapa sejadoh. Hapa sejadoh dah. Nah, hapa sejadoh. Apabilo hapa sejadoh, pah siap, kito berdiri. Nah, berdiri semaye ni keno semaye bele berdiri. Bagi ore yang kuaso buleh berdiri, keno berdiri. Pah tu, nah, semaye bele berdiri bagi ore yang kuaso berdiri ni hukum wajib ke sunat? Gano tu Haji? Jawab lah Allah. Nah, hukumnyo wajib. Nah, ha tu. Pah tu, apabilo sudoh berdiri pah siap, tange nok takbir. Tange nok takbir ni keno akek dulu ko, kek wi betul denge bahu pah siap. Nah, letok gitu, baru Allahu Akbar. Nah, akek dulu ko, keno letok bawoh gini. Baru Allahu Akbar. Ha. Berapo caro? Ha, dio wak lagu mano? Akek ni dulu. Usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Tak dalam ni. Allahu Akbar. Ko duk bawoh dulu. Baru, usalli fardhu zuhri arba'a raka'atin adaan ma'muman lillahi ta'ala. Allahu Akbar. Ha, ko lagu mano? Pah tange ni, jari ni, keno perenge gitu ko, ko keno perapak? Ha, pah tu, selepah pado tu, nah, ha, tange ni nok letok tu mano? Allahu Akbar, hok gengge-gengge betul mano? Tok guru kato keno gengge di atah pergelenge tange kiri. Nah, tange kane keno duk di atah tange kiri, keno gengge di pergelenge tange kiri. Nah, pah tu, hok ni, ibu jari denge keliking gengge. Hok tigo putu ni betul gitu. Pah letok mano? Letok di atah pusak, bawoh dado, sengek sikik ke sebeloh balik kiri. Mato tengok di tepak sujud. Tange, jari semuo perapak, tapok tange hadak ke kiblat. Nah, akek tange, jari semuo hadak ke kiblat, hukumnyo wajib ke sunat? Pah muluk, muluk Allahu Akbar. Muluk kato Allahu Akbar, wajib ke sunat? Pah tu tekoh Allahu Akbar, aku semaye fardu zuhur empat rakaat, aku makmum. Nah, hok tu wajib ke sunat? Lepah akbar, tange tok atah tange kiri. Nah, ambik hok kane tok atah tange kiri. Nah, selalu Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Wajib ke sunat? وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا مسلما وما أنا من المشركين. إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين لا شريك له وبذلك أمرت وأنا من المسلمين. Wajib ke sunat? Sudah tu, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Wajib ke sunat? بسم الله الرحمن الرحيم. Wajib ke sunat? الحمد لله رب العالمين. ولا الضالين. Wajib ke sunat? Amin. Wajib ke sunat? بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون. لا أعبد ما تعبدون. لكم دينكم ولي دين. Wajib ke sunat? Pah tu nak لكم دينكم ولي دين, wajib ke sunat? Pah tu akek tange. Allahu Akbar, wajib ke sunat? Pah tu tunduk, tange keno tunduk, belake keno wi setaro mano, kepalo duk mano, tange duk atah palo lutuk setaro mano. Pesak dok? Ha, cek ke dok? Nah, pah tu keno pi tahu sasa ni. Assalamualaikum warahmatullah. Paling kada mano? Assalamualaikum warahmatullah. Paling kada mano? Sapu muko tok sini lalu ke mano? Ha, no tah ni. Nah, tah ni waktu tok dulu. بسم الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. اللهم أذهب عني الهم والحزن. Barulah wak turun. Wajib ke sunat? La ilaha illallah. Pah tu duduk pikir apo saja kalu tak mikir hal ni. Heng? Kalu tok pake ni kito gode dah ni, ado ore tuo. Kalu tok pake buleh lari. Ha, ni tak ado ore tuo ni dio mikir apo leh, hok ni tak se mikir. Nah. Hok tu lah kato. Nah, mugo kito umur tuo doh. Tak banyok hari doh kito nok gi ke akhirat. Hok tu haji ni 63, umur hok paka doh tu banyok doh. Nah, umur hok paka banyok doh. Tinggal lek lape dah banyok, sikit jah. Tak gitu ke? Tu pun bisik doh. Nah, masya Allah. Ha, pah tu kalu ke akhirat, tak leh nok dok buat lagi ke? Tue tu dok bunyi dok tebe lagi getoh nok tano diri lagi. Allahu Akbar. Masya Allah. Ha. Jadi kato bekal akhirat, hok nok wak gi ke akhirat apo kato? Pikir-pikir nok paka sining, nok make sining, nok megoh sining, nok timo sining. Hok Tok Haji nok nyak no ya. Oh, tahun ni Tok Haji ni tu banyok pikul diri ye. Ha, ado nok situ. Nah, ado nok situ. Nah, ore tak leh nok badu sangat kok tu. Nah, ore wi timo kok ni, kalu pukul 3 Tok Haji ni mari lalu doh sejik. Ha, tu. Pukul 3 yo mari doh ni. Eh? Nati ore komat tu hinggo lah. Nah, ha, bo sudoh komat tu baru sipe Tok Ime wi sale kito baru napok. Mujur tak mujur dok lasung. Ha. Allahu Akbar. Ibu bapok dan adik kakok keno mikir pe hal ni. Tu sikit yo baru ni, kito gi dok banyok. Kito hute denga Tuhe banyok lagi. Hok ni kito mikir hok kito nok paka selalu doh. Hute denga Tuhe banyok. Nah, kito nok paka selalu doh. Nok wi paka di hari ni paling tak dok kito ni denga rahmat Tuhe, kasih belah Tuhe. Kalu kito jago hok ni, hok lain kito mitok apun denga Tuhe, di atah kesalahe hok lagi kito tak leh buat amal, mudoh-mudohe Tuhe kesie belah kito. Napok dok? Ha ni tengok nah. Ha ni. Dan ketigo, ha, tengok kitab semula. Dan ketigo, pikir pada segala amma. Ha tu. Pikir pada segala amma. Pasal apa ni? Kerana menyuci akan dia amma daripada capur upama riya. Riya ni Tok Ji pehe dak riya ni? Apa riya? Ha. Riya ni reti belaka, mu ni riya ni. Ibu riya pehe dak? Ha, ibu riya ni ore panggil telitah di dale hati semasa buat ama, selepah buat ama, sebelum buat ama, nok heneng ko ore, tak dok nok heneng ko Tuhe. Nok wi ore napok, Tuhe tak napok pun tak po. Tu ibu riya. Mari perase dale hati nok wi tok tuo tengok. Tok tuo tengok. Dah bunyi demo kato menatu ku ni mengaji panda. Ha, lalulah. Menatu pun malu ke tok tuo. Nah, tu gak Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tok tuo pun, mengaji menatu ku ni. Gitu dak? Pai. Habih amale tak dok. Raso. Ha. Nah, ikut buat di dale hati telitah. Telitah nok heneng ke Tuhe gatik, nok heneng ke ore gatik. Ataupun nok heneng ke ore sajo, tak dok nok heneng ke Tuhe lasung. Nah. Ya mari kok tu deh. Mari. Ha, betul. Nah. Ha, sapo dio duduk bejale dale tubuh kito? Sete buke? Pah sete ni, yo kato kalu masuk nerako sikik-sikik aku tak rama. Keno wi masuk nerako rama-rama sedak. Pasal buat saing aku. Dan kito masuk nerako, na'udzubillah. Nah, wi Tuhe pejauh lah, wi Tuhe katuk lah dari jale nerako puok kito, amin insya-Allah. Nah, apabilo masuk nerako, yo naik di atah mimbar baco khutboh. Ado Tuhe cerito dale Quran. Nah, la yalumuni wa lumu anfusakum tu. Yo naik di atah mimbar, yo naik cerito khutboh. Mung sekare ni masuk nerako duk sekali denge aku dah. Nah, pah mung duduk kato aku tipu ku, aku tipu mung, mung jange duk kato aku tipu mung nah. Mung jange duk cerito aku. Mung cerito diri mung sendiri. Pasal aku tipu sungguh lah, tapi yang mung turut mung. Aku tak dok heret sekali. Bak aku tipu mung, mung turut mari. Ha, mung masuk nerako kerano mung, mung jange duk kato aku. Ha? Perangai sete yo lagu tu, bak turut dah, yo pelepah diri, yo telucuk, yo tak tanggungjawab. Yo buke nok masuk nerako gati kito. Ha? Mato sina lah tengok. Na'udzubillah. Ha, tanyo nok buat lagu mano? Nah. Ha. Nah, serupo denge kito ni anok menake sete, tanyo nok buat lagu mano? Ha. Kalu kito anok menake iblih tak po, mari wak baik nge kito lah, pasal kito anok menake dio, dan kito royak kato jange tipu lah Haji Roni serupa tu. Ha, tak po. Ha, tak po. Pah kito anok menake dio kan. Kito pun tipu dio jugo. Ha. Buleh main ke lagu tu? Ha. Kisah sudah. Allahu Akbar, la ilaha illallah. Nah. Habak tu, ore hok sete nok tipu tak kuaso. Nah, ore hok Tuhe bui rahmat. Sete bersupoh lah. Nah, Tuhe bersupoh kato, sete bersupoh kato, la ughwiyannahum ajma'in illa ibadaka minhumul mukhlasin. Na'udzubillah. Aku nok menyesak semuo. Aku nok wak wi jadi sesak belako anok Ade. Tokse wi tingga segah pun. Ayak lain dio kato, kalu aku tok luk nok tipu depe, aku tipu lek belake. Kalu tok luk aku tipu lek belake, aku nok tipu setah lek atah palo. Kalu tok luk atah palo, aku nok tipu lek bawoh. Kalu tok luk aku nok tipu lek bawoh, aku tipu lek kane. Tok luk tipu lek kane, aku tipu lek kiri. Nah. Masya Allah. Ha. Nah. Yo tipu kito semato-mato. Nah. Ha, kalu yo tok luk nok tipu kito ajok gi keda kopi mai kere. Ha, yo ajok, yo tipu kito gi kebun. Yo tokse wi gi jugok sejek ni, wak lah no. Yo tok luk tipu kok tu, yo tipu kok tu. Yo tok luk tipu kok tu, tu. Tok ingak ke anok beruk. Anok beruk hok yo nok ambik nyo hok baru panda, pah yo nok ambik nyo mudo. Pah nyo mudo ni, yo taka basoh habih. Pah yo ketak habih buoh. Anok beruk yo tok leh nok pusing lek atah, yo gatung lek bawoh. Yo gatung lek bawoh, tok luk yo tende nge kaki, tok luk nge tende dio kekoh. Suk-suk jatuh jugok nyo mudo. Sete pun lagu tu lah. Tok jang, tok leh ke dio, yo tok jang. Mai rame ore panggil, dio tok wi peluwe tange. Dio tok jang kito. Nah. Ha, sebab tu kalu kito denga sini, sepik. Hok besa sekali. Nah, hok besa sekali, dio mari berisik le kito, wi kito takuk, wi perase di dale hati kito, wi telitah dale hati kito, takuk sesok. Nah, ha. إنما الشيطان يعدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. Sesungguhnyo sete ni, dio mari berjanji, dio mari masuk dale tubuh kito, dio berisik dale pemikire kito. Beringak kalu mu dok wak mai tido lagu ni, sesok lah. Mu dok wak gi sejek ore gi motong belako doh ni, mu takdok nok hambak di gu lah. Ha. Hok ni dok turun sejek dulu, takdok apo ni. Nah, ha, ore takdok nok berdoa, yo turun dulu. Pasal apo? Takuk takdok nok hambak gu. Ha. Ha. Pah tu, ore panggil hok kito dok bercaro ni keno sapo? Keno kito. Mugo kito mari, ore lain tok keno, walaupun keno dio tok mari. Buleh kito belako. Nah, ha tu. Masya Allah. Kito hidup 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun, 90 tu jare-jare ore sapa. Terkade 90 dale satu kapung takdok doh ore hok 90. 80 tu pun jare doh. Hidup banyok tu yo. Tapi hidup di hari akhirat, selepah pado mati nok bile tok habih. Tok tahu kato lamo mano kito akan duduk. Tibo-tibo kito dok wak galik gini keno ko. Ha, tu ingak baik-baik ibu bapok dan adik kakok ku semuo, kito nok gi ke akhirat, nok wi selamat akhirat ni nah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nyanyonyo kito kalu keno baka selepah pado mati. Kito dok royak ni, tokse wi kito keno baka. Nah, dio tengok. Ha, tu ore panggil upamo riyo. Riyo ni makno terjemoh dio nok wi tengok kok ore. Tu makno riyo. Riyo-riyo ni nok wi tengok kok ore. Nok wi ore tengok. Nok wi ore napok. Nah, pasal Tuhe kito tok napok. Kito nok wi ore tengok dulu pado Tuhe. Nah, kito tengok tok napok pado Tuhe, tengok kito dulu pado ore tengok kito lagi. Hok dok telitah dale hati kito ni Tuhe napok doh. Tapi kito, ore panggil, peruk kito tok ceroh piha Tuhe, tok telitah kato Tuhe napok. Dok wi napok, dok telitah kok ore napok lagi. Lalu tu lah dok nok heneng kok ore, takdok nok ngeneng ke Tuhe tu. Nah, na'udzubillah, thumma na'udzubillah. Ingak baik-baik ibu bapok dan adik kakok, nah nyanyo kito. Nyanyo kito. Nah. Allah tu makno takabur. Pah tu hari akhir, makno riyo. Di hari akhirat gak belah bena. Apabilo sapa di hari akhirat gak gi jupo denga Tuhe gak, kito semaye doh, kito poso doh, kito sedekoh doh, tapi di dale hati kito niat nok mengenai denga ore. Apabilo dale hati kito telitah nok mengenai ko ore, nah, Tuhe suruh gi ambik pahalo, pahalo semaye, pahalo poso, pahalo sedekoh. Mung nok handai ke sapo, mung gi mitok samo dio tu, aku tok se wi ke mung. Yo suruh gi mitok samo dio tu, doh nok handai kat. Doh kito dok nok mengenai ke dio tu, gi ambik samo dio tu. Mung dok semaye, mung nok handai ke dio tu, gi ambik. Gi. Mung dok sedekoh nok handai ke dio tu, nok wi dio tu napok. Gi ambik samo dio tu. Tulih namo lagi. Hok ning 10,000 beli gapo? Tok khotik. Oh. Ore pun mengiling. Nah, ore pun mengiling pah, oh, tok khotik hate 10,000. Pah aku balah mano sangat, 20,000 pulok doh. Tok gitu ke? Ha, hok tu nyanyo kito, amale kito, hok kito dok semaye, jadi habuk angin. Tak dok buleh tulung kito sikit habuk selepah pado kito mati. Na'udzubillah, tsumma na'udzubillah. Ha, tu. Dan takabur. Takabur ni sudoh jugo. Ha. Nah. Ha. Nah, Nabi kato gino, "La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin." Min kibrin. Tak masuk syurgo ore yang adolah di dale hati, nah, seberat butir tebaka yo sifat takabur. Berat sifat takabur sikit yo. Kalu timbe dengan butir tebaka, ai, samo berat dengan butir tebaka. Takabur dah nyo tu. Oh, ore ni tak leh masuk syurga dah. Ha. Nah, masya Allah. Nabi kata dah ke? Nabi kata, Nabi royak satu hadis qudsi. Allah Taala kata geno. Nah, Allah Taala kata, "Al-kibriya'u ridai wal azamatu izari, faman naza'ani alqaituhu fi jahannam wala ubali." Sapo-sapo dio ambik kain aku paka, ambik selende aku gi paka. Nah, mako aku akan capok, ambik lepa dale nerako, masuk jatuh le lube nerako, lube mano ikutlah, aku tak peduli doh. Apo kain paka? Apo kain selende? Sipak somong, peranga somong, peranga kedebe, peranga somong, peranga kedebe ni peranga hok Tuhe. Tibo-tibo Tuhe wak baning sipak somong, sipak kedebe, takabur ni. Nah, peranga hok Tuhe, Tuhe wak baning serupo dengan kain paka, kain selende. Kito paka kain, pah tu selende, selende ni nok wak bejangok, supo ngan anok terno nok menikoh tu buke. Yo paka seluar, yo paka kasut molek, pah tu kain selende hok balik luar, yo kilah dah sekat lutuk tu. Supo ngan rajo Malaysia paka tu. Pah tu pingge dio silik kerih. Ha tu. Kain balik dale, kain sarung. Kain balik luar, kain selende. Kain selende ni nok wak bejangok. Tuhe wak baning sipak somong, sipak takabur, sipak perase hok duk di dio, perangai perase, perangai somong, perangai takabur ni serupo dengan kain paka, kain selende aku doh-doh. Tibo-tibo ado ore sanggup nok rebuk ambik kain aku gi paka. Yo duk di Tuhe tak apo lah cok, mugo Tuhe ni yo takabur pun tak apo, mugo dio sore jo. Pade dengan kebesare dio ni tengok, dengan kedebe dio, dengan agung dio, dengan kekuasae dio, pade tengok dio wak langit, wak bumi, dio wak bukit besa. Pade lah dio takabur tengok langit, sapo dio holo tange sapa. Bukit besa ni sapo dio buleh buat besa. Pade besa hok duk di dio, somong hok duk di dio, pade lah. Pah kito tibo-tibo kito tok puah hati. Hok dok Tuhe ni perangai Tuhe, pakaie hok Tuhe, kito ambik nok paka kito. Natilah sapo dio ambik perangai ni, ambik paka di dio. Nah, ambik paka dio, hok ni pakaie aku, aku ake somak dale nerako, aku tok peduli. Nok jatuh dale lemboh, dale lube, dale telago nerako, betul mano aku tok peduli. Wi nok mapuh wi, masalah lagi tu. Tu, pah tu kalu kito tok mengaji, nah, nok wi kena kato lagu ni somong ni, lagu ni takabur ni. Apobilo somong takabur, kito bue. Hok ni hok Tuhe ni. Pasal apo ni? Nok membersihke amale. Kalaulah kito semaye-semaye, semboh-semboh Tuhe, tapi perangai ni duduk di kito, mako selamo tulah Tuhe tok terimo amale kito, amale kito jadi habuk angin, amale kito tok paka sikit habuk. Kalu dio dok nok menyomong gini. Ha tu, pah kalu tok paka pemikire, tok paka otok. Nah, tok rajin denga apo. Habih tok ji? Habih. Masya Allah, masya Allah. Masya Allah nyanyonyo ke dio. Ha ni mengaji, mengaji. Ha ni, ore dok mengaji hok ni ni. Nok mengaji, habak tu mengaji tok puah mengaji tu. Dok sapa ke tuo, sapa ke mati. Ha, buku tu ni. Nah, ado keno mengaji sokmo, keno denga sokmo. Nah, kito mari denga ni buke free-free. Pasal apo? Tando kato kito terimo kasih ke Tuhe. Telingo mung, ya Allah, telingo hok mung bui kak aku ni, ya Allah. Hok aku dok denga utuk aku pun banyok doh. Tapi di hari ni aku nok denga gati perihal mung. Nah, mato aku ni hok aku dok guno untuk aku ni tok habih doh. Banyok doh, dok wak motong, dok wak pekerjo, dok gi kok ni, kok tu, kok ni. Nah, keperlue, kepentinge hok aku dok guno mato hok mung bui kak aku, banyok doh. Tapi hari ni aku nok ambik mato aku wak tengok jale gi tepak, gi ke masjid tepak ore mengaja kato, nok terimo kasih ke mung hok mung bui kak aku, wahai Allah. Pandai dok bile lah tu. Tahu selalulah. Ha, kalu pandai bile pakak mari belako keno ni sebuti. Nah, ha ni. Nah, tok pandai nok bile tu, ambik tok leh mari tu. Nah, ha, dio pandai bile, yo buleh mari, tok gitu ke? Hok dok mari tu dok bile ke? Ha, ingak tok reti, ingak ke jahil, ingak ke amale takdok. Dok make rezeki Tuhe ni, ha, ore panggil beketo-keto gudang dok make rezeki Tuhe ni. Hok Tuhe dok wi kito, tibo-tibo nok wak tu, nok wak hok Tuhe kato tok leh. Ha, ni. Hari ni kito mari. Ha, tu menando kato kito bersyukur, terimo kasih ke Tuhe. Nah, ha, ketigo, pikir pado segalo amal kerano menyuci akan dio, akan amal kito nok wi bersih daripado campur upamo riya dan takabur yang membinaso akan dio, akan amal. Keduo-duo tu membunuh akan amal kito. Walaupun kito semaye, kito sedekoh sebanyok mano pun tok jadi pahalo. Nah, yo mugo gapo hok jadi tawa ubak tu ji? Hok tawa ubak. Kalu kito make ubak, nah, tawa ubak. Kito make penawa doh, tapi tawa penawa. Apo namo? Kito make gapo? Ore tuo kato susu deh. Kalu mabuk ubak, nok tawa ubak susu. Kakong, air nyo, air nasi, kalu nok tawa ubak deh. Ha ni pun serupo doh lah. Nah, apo namo ni? Amale kito tok tepaka ni. Pasal apo ni? Amale kito tok tepaka, kito serupo kito make ubak tok tepaka. Mugo gapo kito nok make air nyo. Air nyo. Pah make penawa, make ubak air nyo kito gok, gok, gok. Buleh kesia lah penyakit mau. Nah, pasal mu dok make wi jadi dok tawa ubak tu. Ha ni pun serupo, buat amal, malah ke buat amal ke lagu tu kalu dok riya takabur gitu. Nah, lekok dahi-dahi pun tok jadi, kijo tok tepaka. Ha tu. Ore takabur lagu mano? Tak dok royak lagi hok tu deh. Allahu Akbar. Ha, tu panda song ko. Ha, takabur ni lagu mano? Sakni rio royak doh deh. Takabur ni lagu mano? Nah. Ha, buke takabur pelito deh. Ha, tu takabur pelito. Ha, buke tu deh. Lamo dok tuka hok tu siap ah. Ha, takabur ni mudoh-mudohnyo kito tengok ore rendoh belako, aku sore lebih. Aku nga Tok Haji ni ku dok beraso alim ku. Aku nga Tok Haji Roni ni dok beraso rajin ku gi sejik. Aku nga Tok Haji ni, aku ni beraso baco Quran banyok aku. Ha, tu masya-Allah, na'udzubillah. Oh, mari, babo dok royak apo ni lagu ni? Royak lagu ni tu aku reti belako dak keno mari. Puok hok dok mari tu tak anda belako tu. Ha. Na'udzubillah. Na'udzubillah, na'udzubillah, na'udzubillah. Nah, keno ingat nah, mulo-mulo doso, mulo-mulo doso ore hok derako ke Tuhe. Doso ore derako ke Tuhe ni duo doso. Duo doso. Doso hok mulo-mulo sekali hok berlaku. Berlaku doso hok mulo-mulo sekali. Dio tak ado berlaku lain. Peliknyo berlaku dale syurgo. Doso hok mulo-mulo ore derako ke Tuhe hok mulo-mulo dosonyo takabur. Nah, pah tu tak, buke kito timbul kok Kuala Kawe, kok Kedah Telube, kok Saiburi, kok Patani, kok Narathiwat dok, yo gi berlaku di dale syurgo. Oh, takabur ni berlaku tepak molek. Hageno dale syurgo? Mugo mulo-mulo Tuhe sudoh buak Ade po siap, sete Tuhe wak lamo doh. Iblih Tuhe wak lamo doh. Dunio Tuhe wak lamo doh. Nah, Iblih po wak lamo doh, syurgo po ado siap doh. Nah, pah tu gak Iblih, melekat-melekat po ado belako doh. Iblih dok mengaja jadi tok guru melekat, na'udzubillah. Nah, hinggo sapa Iblih ni yo rajin semaye nah. Tak dok sebesar tapak tange di atah dunio ni, tepak dio tak dok letak dahi sujud ke Tuhe, tak dok. Dio wak ama, tepak dio wak ama di atah dunio ni, tepak dio wak ama. Naik langit yang pertamo dio wak ama. Naik langit yang keduo dio dok wak ama ke Tuhe. Pah tu, mulo-mulo hok yo nok jadi punoh dionyo, Tuhe hipung seremo melekat. Nah, apabilo Tuhe tiup roh Nabi Ade po siap, Tuhe kato ke melekat sekali denge dio, "Hei melekat aku, sujudlah kepado Nabi Ade." Semuo melekat sujud habih. Dio tak sujud. Geno buleh dio tak sujud? Dio kato, "Aku lebih baik pado Ade. Ana khairum minhu, aku lebih baik pado Ade. Pasal khalaqtani min nari wa khalaqtahu min tin." Tuhe buak aku denge api bena. Ade Tuhe wak denge tanoh. Ore serupo nge aku ni, cahayo serupo nge aku, api serupo nge aku ni, tak cok kalu nok semboh tanoh. Sebab tu aku tak leh nok semboh tanoh. Padahal dio pun Tuhe buak, Ade pun dio Tuhe buak. Dio peraso kato dio ni kedebe, hinggo sapa Tuhe dio ni nok langgar, nok lakoh perintoh Tuhe. Ha, tu doso hok mulo-mulo jatuh berlakunyo ialah berlaku di dale syurgo. Mari ke bumi, mulo-mulo doso di atah bumi, hok berlaku di atah muko bumi ni, doso apo? Berdeki. Di dale syurgo, doso ore takabur, sombong. Di atah bumi, doso ore berdeki. Ha, Qabil berdeki ke kakok dio namo Habil, aci bunuh kakok mati. Nah, semok sepok. Duo beradik. Deki ni yo besa nah. Yo tak leh tengok ore lebih. Yo panah peruk. Ha. Pah ni, kalu tak tahu, tak reti hok ni kok, habih amale, pai amale. Apabilo amale habih, kito nok masuk syurgo bek mano? Nah. Nah, sebab tu keno guno pemikire, keno guno akale hok dok kito ni, keno guno wi keno pado tepak. Keno guno wi keno pado tepak, jange guno wi teralih pado tepak. ต้องใช้ให้ถูกที่ Keno wi guno pado tepak. Ni kalu kito tak pikir perihal amale lasung, kito gi dok mikir perihal nok paka, nok make, nok gemuk, nok timbul namo, nok wi latah, nok wi ore semo ni dale negeri ni kena aku, nok wi timbul aku. Ha tu na'udzubillah. Kalu kito ambik pemikire kito letok sekadar tu yo. Nah, ore panggil kito guno pemikire tak keno pado tepak. Hok yo sungguh Tuhe wak akale wi kito ni, ha ni, nok wi mikir bendo ni, nok wi persoh amale, nok wi tepaka amale. Apabilo kito mati, denge sebab amale kito buak ni lah Tuhe bui rahmat kito, barulah kito buleh masuk syurgo Tuhe. Tu. Napok tu, Haji? Ha, tu insya-Allah. Masuk tido pak telitah perihal dunio lalu doh deh. Nah, masuk tido pak tu dok deh. Sebelum pado jenero tu kok dunio. Ha, esok nok wak apo namo pulok, nok wak apo pulok, nok wak apo pulok. Kalu susun jadual, susun program tu kok deh. Nah, hok dale sehari esok sapa gelak tu, jadual dunio sajo. Jadual hok baso akhirat tak ado. Masya Allah. Ha, kito tak tahu lah. Mugo kito tak tahu ni pasal apo. Buleh tak tahu. Mugo kito tak celek mato ni kok. Nah, denge tok pake semato. Belum pado subuh doh. Ha, bo semaye subuh. Doh duduk wirid sebeta, lepah wirid sebeta, tunggu kawe budok baco Quran, sapa pukul 7. Lepah budok baco Quran, lepah ke budok make nasi sebeta, pukul 8 berambak budok baco, ngaji tadika pulok, pukul 9, ha, kito mengaja sendiri, pukul 10 panggil pulok kawe budok rama-rama naik ngaji pulok, lepah pado tu beradu sebeta, lepah beradu sebeta tido make nasi sebeta, lepah maye zuhur, lepah zuhur mengaji pulok, mengaja pulok. Lepah asar, ha, sapa dekat-dekat denge asar. Pukul 3 suruh ke budok mengapa habih, sapa ke dekat asar, lepah pado asar tu suruh ke budok main sebeta. Pah lepah tu semaye mengorik pulok, pah mengorik kito mengaja pulok sapa pukul 9. Bo lepah pukul 9, lepah maye isya ni, ha, kat pukul 10, ha, ngaja ke budok pulok, suruh ke budok mengaja. Tak ade, tak ade, tak ade, tak ade. Tak ade. Ni, ha ni, tekoh kito mari ni. Nah, demo duk samo demo. Kito mari sini. Tak ade nok pikir tok ji. Bab nok tane deri tak ade. Nok tane getoh tak ade. Ha. Nah. Ha? Ha, tu alhamdulillah. Ha. Nah, kito pun napok doh di rumoh ni. Tok Haji Rani mari ke dok? Mari kito nok hata berat pasal minggu lepah dok mari. Ha. Eh? Ya demi ha, tak ado roh lah. Ha. Ha. Kalu tak demi kok, ha, turut pado rumoh lah. Ha. Dan takabur yang membinaso akan dia akan amal, iaitu ore pikir tentang amale ni, dok pikir tentang amale berkenae denge amale nok wi, nok wak belah mano, nok wi amale ni come, nok wi amale ni soh, nok wi amale ni tepaka. Apabilo kito mati di hari akhirat esok, kito buleh tupe, iaitu kelakuan orang yang abidin. Nilah nok kena pi perangai ore abidin. Perangai ore yang banyak berbuat ibadat. Ore abidin, segalo ore yang banyak berbuat amal ibadat. Ha, tu dio. Nah, Allahu Akbar. Ha, sikit lagi, sikit lagi. Doh sikit lagi. Doh je doh. Ha, takdok sapa pukul 12 lagi. Ha, pukul 11.30. Ha. Nah, kato Fudail rahimahullahu ta'ala. Kato Fudail, Fudail bin Iyad. Nah, Fudail ni satu ore yang beranoknyo pado kurung 107, yang wafatnyo mati pado tahun 187. Ha, ni Fudail ni lamo sikit umur dionyo daripado Ibrahim bin Adham. Nah, ha, hok ni yo beranok tahun 107 Hijrah. Ha, pah tu dio wafat 187. Ha, wafat dio. Nah, kato Fudail rahimahullahu ta'ala, Fudail bin Iyad. Fudail bin Iyad yo kato geno? Fikir itu cermin hati. Ha. Fikir ni serupo denge cermin di dale hati kito. Nah, ha, cermin. Sebab tu kalu kito nasihat ko ore gak, kito tanyo, "Mu tak rajin mikir ke, mu tak fikir ke?" Ha, tu. Kito dok teke kok tu lalu doh tak kito ke? Ha, apabilo kito fikir-fikir pun siap, yo jadi dok suluh diri kito, barulah kito napok. Fikir itu cermin hati. Hati kito ni dok dale, tapi apabilo kito mikir, dio buleh suluh. Dio buleh suluh. Dio ceroh, buleh suluh kito sendiri. Dengan dialah, dengan mikir, dengan fikir itulah engkau lihat akan segala kebajikan engkau dan segala kejahatan engkau, dan yang munafaat dan yang mudarat. Apabilo kito mikir pun siap, barulah kito buleh napok kato kito ni bejale di atah jale ni keno ke dok. Keno bagi kehendok Tuhe ke dok. Ataupun tak keno. Aku keduduke aku di hari ni ni, nah, denge Tuhe ni, nah, bedoso ke pahalo. Nah, masya Allah. Keduduke kito hari ni ni, hari-hari ni ni. Nah, denge Tuhe ni pese mano? Tuhe berkene ke Tuhe tak berkene? Nah, mudarat ke munafaat? Jadi kebajike ke jadi kejahate ni? Nah, ha, tu masya Allah. La ilaha illallah. Kok ni lamo doh tak rajin mari semaye. Ha, semaye mayat. Nah, kalu sudoh semaye mayat, Tok Haji biaso dok lepah semaye mayat, Tok Ime wi sale, "Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah." Tok Ime wi sale semaye mayat. Bo sudoh wi sale pun siap, Tok Ime pun kato, "Ya jama'atal hadirin, ma qaulukum ala hadzal mayyit?" Hei, ore duk semaye rama-rama le sejik ni, mayat atah mayat ni. Mu nok kato geno atah mayat ni ni? Biaso denga dok? Biaso denga? Pah duk wak dok lagi kok ni lah ni? Tak denga mano. Nah. Hei, tanyo tigo kali. Kito pun jawab lalu. Ore tanyo mulo-mulo, ahlil khair. Dio ni ore ahli, ore kebaike ni, ore kebajike. Tanyo pulok yang keduo, "Ya jama'atal hadirin, hei ore duk semaye rama-rama ni, ma qaulukum ala hadzal mayyit?" Mu nok kato geno atah ore mati ni? Ha, dio ahli sa'adah, dio ore beruntung, ore bertuoh dio. Tanyo pulok yang ketigo, "Ya jama'atal hadirin, apokoh mu nok kato di atah ore mati ni, hei ore rama-rama duk dale sejik hok mari semaye mayat ni?" Yang ketigo kato ahlul jannah, dio ahli syurgo. Ha, yo mari mano ni? Buleh tok guru buat lagu ni tu yo mari mano? Marinyo ni hadih. Ado di dale hadih Nabi ni. Nah, ore bawok mayat. Ore usung mayak gi ke masjid nok semaye mayak. Ore bawo usung mayak depe Nabi. Nabi kito duk tengok pasal sunat berdiri nah. Ore apabilo mayak lalu kok depe kito, sunat berdiri. Ha, sunat berdiri. Ha, kok ore mati ni sunat berdiri kerano kehormate ke mayak. Ha, hinggo sapa buke hormat kerano ugamo dio tu. Hinggo sapa kalu tak silap ingat, tak saloh ingat gak, kalu ore Yahudi pun suruh berdiri lagi kalu bawo Yahudi. Ha, ni hok dale kitab royak, beraso tak, kalu tak saloh ingat. Keno berdiri. Tibo-tibo Nabi kito ore usung mayak, usung jenazoh lalu kok dio. Nah, mulut dio telatah tebik wajabat. Ha, semulo pulo tepak lain pulo, ore lalu, ore usung mayak pulo lalu kok depe. Mari telitah mulut dio wajabat. Wajabat ni makno wajib. Sahabat hok duk dengar Nabi kato gitu ni jadi pelong, peling. Ih, apo ni Nabi ni? Dio tengok mayak kali yang pertamo dio kato wajabat. Tengok mayak kali yang keduo dio kato wajabat. Nah, mugo gapo? Lalu tulah sahabat gi tanyo. Tanyo Nabi, dio kato, "Ya Rasulullah, hok mu duk kato wajabat, wajabat ni wajabat apo?" Nah, Nabi kato lagu ni, kali yang pertamo, nah, aku napok ore usung mayak mari. Tibo-tibo aku dengar ore kapung pakak duk puji, kato ore ni juruh, ore ni molek, ore ni baik. Pakak duk puji ke mayak ni, mako aku kato, telitah di mulut aku kato wajabat, yakni ore ni wajib ahli syurgo lah dio. Pasal denge sebab ore kapung duduk puji kato molek. Semulo tu pulo. Nah, ore usung mayak mari depe ku. Nah, ore kapung pakak duk kato mujur ore ni mati, kalu tak mati serabut perut lagi ko dale kapung. Nah, habih haru kalu dio kelik Malaysia, kelik di rumoh keno beringat sekerak-sekerak moto-moto air habih. Ha, kalu ore sebut lah tu, wajib jugok Nabi kato wajabat. Wajabat apo? Wajib nerako. Ha. Wajib nerako. Nah, ha tu. Yo sakut paut jugok denge mulut ore kapung ni. Yo sakut paut jugok denge mulut ore kapung. Pah kito sekare lah ni, kito duk hidup sekare lah ni. Nah, kalulah kito tak dok fardu takdir kito meninggal dunio, kito mati, kalulah ore kapung duk sebut lagu tu, oh, saye. Kalulah ni gak, tak dok dio sore susoh. Nok wak make sejik, nok bekwoh sejik, kalu bedek dio. Nah, dio tak pana nok kato apo kok ore, dio tulung ore semato. Ore tak pana sakit hati dio, kalu tak dok dio gak susoh. Ha. Hok ni gak nok kato wajabat serupo Nabi kato tak berani lah. Duk raso serupo insya-Allah kalu ore duk puji lagu tu. Nah, ha, kalu ore sebut ni, ore sebut ni. Nah, ore kalu sebut kato ore mati, ore kumih-kumih, kumih pakat duk die belako. Tapi duk sisi-sisi, aku raso ngamak mujur ore ni tak dok. Serabut perut. Susoh habih ore dale kapung. Ha, tu gak. Kalu ore duk sebut lagu tu gak. Nah. Ha tu dio lah. Ha tu dio lah. Pah kito kalu kito mati lah ni, nok tebik kok gela mano Tok Haji? Ha. Yo tu tak pana apo, mengaji tak pana seketok, semaye soh ke dok tak tahu, masya-Allah. Nah, baco Fatihah pun suk ke dok, masya-Allah. Ha ni. Guno pemikire kito ni, kito duk setaro mano sekare lah ni. Kito duk setaro mano denge terhadap ugamo Allah. Taro mano kito sekare la ni? Guno gatek pemikire kito. Wi otok kito jale gatek. Nah, menyipe gatek pihak akhirat. Nah, menyipe gatek. Jange ikut de ikut nok jadi gitu. Ha tu. Nah. Masya Allah, tu lah kito berdukacito tu. Kito serabut perut buku tu doh lah tu. Ha. Nah, kalu ore sebut tok molek kito ake siap. Kalu ore sebut molek, insya Allah. Nah, kalu tu pai susoh belako, takdok dio kok, susoh bih lah kapung. Nah, ore kapung duk teratur denge kerano dio. Ha, kalu ado apo ketik sene bih, kalu ado apo bekwoh gapo, gotong royong gapo, kok dale kapung, kalu ado dio sene bih, kalu takdok dio kok, sapo dio nok tulung padu. Nah, Allahu Akbar. Nah, saloh dio takdok, takdok dio leh sehari yo. Nah, ore takdok beh lalu. Geno hok duk rumoh nok tupe semaye tok leh. Geno kak pukul 1 takdok bunyi suaro beh. Keno dio takdok. Dio takdok, ore takdok piyo nok gi beh. La ilaha illallah. Tu dio. Takdok, dio takdok. Dio umur banyok tu deh. Dio umur banyok tu deh. Takdok napok lemoh ngah gi ke masjid. Nah, betukak lagi. Allah. Kalu tukak dio gi, nok gi ke masjid, nok ambik semaye tu. Nah, masuk jame tu, oh, napok putih teranyu-ranyu, muko dio tuo. Allahu Akbar, muko tukak lekuk kak, lekuk kak, lekuk kak berayu. Ore ingat ateh pado, ke reboh tu. Seming-seming tu licin tu. Oh, napok takdok hera sikit habuk. Ado ore rumoh kito sore, tigo kali tepuh dio mutu. Nah, tue kaki takdok, takdok molek. Herok ko tu, herok ko ni. Anok lare tok soh gi lah. Cek oh, sejek. Takdok doh hera. Tepuh mutu buke kerano nok gi jua ike. Nok gi dio buat nok gi semaye sejek. Rumoh dio jauh denge sejek. Tepuh mutu denge kerano herok habih. Tue. Onek kawe betih. Pasal apo? Nok gi sejek. Ha. Nah, kito kak dio sapa takut tu dio tok wi gi bo molek. Allahu Akbar. Nah, payoh hok duk hok lapeh ni, hok lapeh ni pun kito bose gak hok lapeh ni. Nah, gi keda teh buleh, nok gi dale getoh pun buleh. Nah, gi kok tu kok ni pun buleh. Sapa puye, puye semaye, ambik kerisi letok. Duk semaye atah kerisi. Allahu Akbar. Sapa puye, semaye atah kerisi. Gi keda buleh, tane sirih buleh, tane po buleh. Tapi sapa semaye, sapa puye, semaye atah kerisi. Ha ni pun kito pening kepalo gak. Hok semaye doh tu. Nah, kau nok gi kok nu buleh. Nok gi kok nu. Gi kok keda, gi kok mano. Nah, nok beli apo, nok wak apo. Nah, nok, eh? Takdok keno pakai kerisi. Naik mutu, naik po seni-seni. Tapi apobilo semaye tok leh, weh, kawe sakit belako. Keno duduk atah kerisi. Ha, ni here jugo kito pun lagu tu. Ha, nok gi sejek tok leh pening. Ha, ni hok Tok Haji. Tok Haji tamboh. Kawe nok gi sejek tok leh, weh, pening weh. Ha, tu dio, masya Allah. Ha, tu kito kesie bena tu. Nyanyo keno ketape ni gak. Habih kato setengoh ulama, nah, kato setengoh ore yang arifin, fikir itu duo bahagian. Ha, kito wi maso sikit, takut ado nok tanyo apo. Ado. Eh? Lepah tu? Tok, nok tano. Ha, tak ado baco lagi lah kironyo. Bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanir rahim. Allahumma azhib anni hamma wal hazan. Hamma wal hazan. Bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanir rahim. Bismillahilladzi la ilaha illa huwar rahmanir rahim. Allahumma azhib annil hamma wal hazana. Lepah tu? Tak ado doh. Ha. Keno, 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 keno. Masalah buat fidyah poso. Tolok gi mari dengan niat sedekoh. Niat sedekoh ni makno wi berah selalu doh lah. Oh. Dengan hok tolok gi mari ni buat dengan mah. Tak kito? Wak berah jugo, tapi wak berah tu keno pakai kereto tolok. Ha. Nah, hok ni yo keno kecek panje jugo, tapi kito royak dengan secaro ringkah-ringkah gak. Nah, baik molek bui selalu. Hok nombor satunyo kito sedekoh lalu, beli berah buleh setir kereto godang, setir kereto lori, sedekoh wi keno moh lalu. Ya, hok tu hok nombor satu. Pehe dok tu? Ha, pasal tu lah, kalaulah kito jange duduk cerito semaso kito nok bahagi berah tu. Kalu kito ajok ore semaye, kalaulah kito ajok ore semaye, nah, padoh ore semaye rama-rama, kito bubuh berah secupok-secupok sore tu ke. Ha, tekoh semaso tu anok si mati ko, wali si mati ko, kalu tak ado anok, wali. Nah, warih si mati lah. Nah, molek gi niat berah semo ning aku jadi tebuh fidyah poso, fidyah semaye. Ha, niat gitu. Niat kato aku jadikan berah semo ni, ha, fidyah poso, fidyah semaye, wak tebuh semaye, tebuh poso. Ha, kito buat lepah tu niat. Kalaulah pado takdir ore hok yang gi semaye tu, ore kayo. Pasal ore kayo ni tak leh make sedekoh. Pasal fidyah ni yo duo ore yo. Fakir dengan miskin. Ore hok lain tak leh, tak serupo zakat. Zakat ni lape asnaf, lape bahagie, lape puok buleh make. Adopun fidyah duo, fakir dengan miskin. Kalu takdirnyo, kalu ado ore hok kayo gi semaye, hok tak leh make zakat, ha, kito niat hadiah. Tak ado capek lah tu. Kalu dio tak sir tepaka pun tak ado apo lah. Buleh pahalo hadiah. Pasal hadiah, sedekoh, heboh, semuo tu yo buleh pahalo belako. Yo, ore panggil atah namo-namo panggile. Hadiah ore rendoh bui ke ore atah. Sedekoh ore kayo bui ke ore rendoh, ore sesok. Heboh ni ore hok samo-samo. Demo pun tak ado lebih, kito pun tak ado lebih. Kito bui bare demo ore panggil heboh. Ha, kalu kito ore kayo, bui ke ore hok pendapate rendoh, ore panggil sedekoh. Nah, kalaulah kito hok tak dok, tapi nok wi ke ore hok kayo lebih pado kito, ore panggil hadiah. Ha, kalu kito wi tak dok iktibar tinggi rendoh, bui semato-mato. Aku builah bare ni ke mung, ore panggil hadiah. Semuo tu buleh pahalo belako. Nah, tapi paling moleknyo, pahalo sedekoh berah tu buleh doh kepado si mati. Nah, ha, kito menjadikan semuo duit 20 kok, berah cupok hok duk dale jabe, pahalo sedekoh ni jadi munafaat kepado si mati. Molek kito niat lagu tu. Ha, jange kito sedekoh-sedekoh tu buleh pahalo semato-mato doh. Tapi nok wi pahalo hok kito sedekoh berah ni gi kepado si mati. Nah, pasal ore mati ni male mulo-mulo, hari mulo-mulo yo masuk kubo ni, yo penak sekali. Susoh sekali. Nah, Tak wi susoh geno, mogo tepak hok kito tak biaso gi. Tak gitu ke? Ha, tengok Umar bin Al-As. Umar bin Al-As, Umar Al-As, sahabat Nabi lah. Nah, dio kato di dale hadis. Hadis ni tulih oleh Imam Nawawi dale kitab dio Riyadhus Shalihin. Nah, mate hadis lebih kure nyo lagu ni. "Idza dafantumuni fa aqimu haula qabri qadara ma tunharu jazurun wa tuqsamu lahmuha." Nah, lebih kure nyo gitu. "Fa inni la a'lamu maza uraji'u rusulu rabbi." Au kama qal. Nah, apabilo mung tane aku, mung kamuh aku, mung duduklah sebetar di sekeliling kubur, jange gaduh pakat gi. Tane-tane gi selalu, jange lagu tu. Nah, lamo mano? Hatta qadara ma tunharu jazurun wa tuqsamu lahmuha. Kadar sembelih uto betino, pah tu bahagi daging. Kadar sembelih uto seko, pah tu gerbe uto seko, pah tu pakat bahagi daging. Duk selamo tu tak apo doh. Pasal hatta asta'nisa bikum. Aku nok wi hile kesik denge puok mung. Ni mung tane pakat kelik. Aku tak dok nok hile kesik mung. Nok wi hile kesik. Yo duk dale lube kubur, kito duk di atah. Kesik mugo tepak dale kubur, yo tak biaso gi. Tengok ni hadis sahih, hadis Bukhari tu buke. Apabilo tane po siap, puok kito hok duk di atah ni, paling belake kelik. Nah, hinggo sapa mayat duk dale kubur, denga soro selipar hok kito jale paling belake nok kelik, dio denga. Ni hadis Bukhari ni. Hadis sahih. Nah, ha, dio denga soro kito. Sebab tu dio suruh warih tunggulah sebetar. Jange gaduh kelik. Ni tinggal tok ime, tok khatib, tinggal tok haji, pukul 1 male. Tok haji pun dek ore tak dok, tinggal dio tigo ore, tak kat duduk, kesik gak, tangan bunyi pak kayu kocok, nok beli, nok hungga gak dio pun. Tak gitu ke? Ha. Nah, sudah duduk situ. Duduk rama-rama. Duduk keliling rama-rama, baco kulhu, tulung berdoa. Nah, keno baco mano? Yusabbitullahul ladzina amanu minkum. Ha, yusabbitullahul ladzina amanu minkum tu. Cubo baco besok, tak ingat ni. Ha. Nah, yusabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Ha, gitu. Yusabbitullahul ladzina amanu minkum, yusabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Tu sunat baco hok tu. Mudah-mudahan Tuhe wi jadi tetak mayat hok duk dale kubur. Ore yang beriman daripada kamu, Tuhe wi jadi tetak dengan perkataan yang kejak, tekoh semaso duduk dale dunio dio kejak, dio tetak doh. Dale akhirat pun dio tetak, dio kejak doh. Hinggo sapa kalu Mungkar Nakir mari jawab pun, mari tanyo dio pun dio buleh jawab denge sene-sene. Ha tu, yusabbitullah. Tuhe wi jadi muluk dio kejak tetak. Tak jadi gelesoh takut. Seriu, berdiri beloh belake. Dok, pasal Tuhe wi kejak. Yusabbitullahul ladzina amanu bil qauli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Baco gitu. Jange gaduh kelik. Kalu kito baco kulhu, hadiah ke dio, doa sapa pahalo wi ke dio, baco lagi Allahummaghfir lahu, apunlah ya Allah doso dio, warhamhu, bui rahmatlah olehmu ke dio. Nah, waghfir lahu warhamhu, bui rahmat olehmu yang akan dio. Wa'afihi, wi selamatlah dio semaso dio duk dale kubur daripado segalo perkaro hok yang dio tak berkene, hok beci. Wa'fu anhu, maaflah segalo doso dio. Lagi come kalu buleh wak lagu tu. Nah, apo tu? Berat hok kito duduk ketok tu. Nah, yo gi sambung. Dio masuk kubur, kito niat pahalo sedekoh wi ke dio. Pasal sedekoh ni tak dok khilaf ulama. Nah, tak dok khilaf ulama, pahalo sedekoh ni sapa semato-mato. Nah, pasal sabit di dale hadis yang nyato-nyato. Nah, ore hok yang kato Sedekoh tok sapa ke mayat ni, ore ni nok tekesok pemikire doh tu. Nah, pasa hadis Nabi nyato-nyato. Nabi royak kato sedekoh ni munafaat kepado ore mati cerak-cerak. Supo denge doa. Doa ni ijma'. Kalu ore kato doa ni tok tepaka ko ore mati, nah, ore tu eka ayat Quran. Pasa ayat Quran royak doh ni, "Rabbanaghfir lana wa li ikhwanina alladzina amanu, Rabbanaghfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman." Ha tu. Hei Tuhe, apunlah doso ku, dan doso ore hok mati lamo-lamo, hok mati masuk kubur denge ado ime dale hati, apunlah doso dio. Ha tu doa munafaat ko ore hok mati doh. Pah tu doa semaye mayat tu, Allahummaghfir lahu warhamhu. Tu doa wi ko ore mati tu. Ei Allah, apunlah doso dio, wi rahmatlah ke dio, wi rahmatlah ke dio, selamatlah dio. Nah, maahlah doso dio. Wa akrim nuzulahu, muliolah tepak turun lube kubur dio. Wa wasi' madkhalahu, peluahlah lube kubur dio luah. Wa adkhilhul jannata, masuklah dio di dale syurgo. Wa a'izhu min azabil qabri wa min azabin nar. Dan pelindunglah dio daripado azab kubur, azab nerako. Ha tu. Nah, Allahu Akbar. Nah, ha tu. Tapi demo kato, dio wak harak hok demo, kito malah wak sendiri takdok jale jugo. Ha. Nah. Nah, tanyo kato buleh buat dok beransur-ansur. Tanyo kato buleh dok, mako jawab kato buleh. Tapi takut dio masuk, dio telekak hute doh, takut dio tok selamat. Sebab tu kalu buleh, kih molek. Kalu tok leh kih, buatlah ansur-ansur pun. Nah, maso kito nok kih, kito tok mampu. Ha, tu dio. Nah, kito nok wak kih tok mampu. Baik kito, nah, kalu buleh wak ansur-ansur pun kito buatlah. Nah, kalu tok leh pelepah hok tu, Tuhe wi pahalo kok hok lain pulok ke dio. Ha, jadi tok free-free lah ni, baru ore panggil ore napok, ore reti budi Tuhe sungguh. Budi Tuhe. Ore napok budi ibu bapok sungguh. Ore tuo hok mati doh. Ha, barulah kito menghargai dio apabilo kito buat ke dio kebajike ke dio selepah pado dio mati. Kito duduk jadi tok terlupo dio, ore panggil barulah kito bersyukur, berterimo kasih di atah ore tuo, ore hok buat sebab wi bagi kito ni ado. Nah, ha, apabilo kito takdok nok balah budi ore hok buat sebab buat wi jadi tulung kito ado ni, kito tok pana nok balah budi langsung. Ore ni kalu tok pana nok berterimo kasih kepado manusio, nok berterimo kasih ke Tuhe, jauh langsung. Man lam yashkurin nas, lam yashkurillah. Ore tok pana terimo kasih kepado manusio, nok terimo kasih kepado Allah, jauh. Nah, pade nah. Ha, terimo kasih di atah perhatie. Nah, semogo Allah Taala panjangke umur kito di dale taat dan wi buleh Tuhe capaklah kepado kito semuo, wi buleh kito bertaubat daripado segalo doso. Mudah-mudahe Tuhe wi rahmat kito yang paling besar, selamat daripado azab kubur, azab nerako dan terus kito ke dale syurgo Allah Taala setiap ore. Amin, insya-Allah.